A le khat le khat na na ki-high-five unla, Topan thupha hong pia na na kici unla, na na tu kik vo le. Lungdam mahmah ing ei. Tuni-in ah hiah Zomi Pentecostal Church, UPCI ah 2023 ai dinga local conference kumcin khawmpi ah thugen theihna nong piak manun ah lungdam mahmah ing cih a masa-in ah hong pulak nuam ing. Hih lai-ah i senior pastor Sia Michael a kipan siate ahi zongin ah, pawlpi upate, department tuamtuam makaite ahi zongin ah, pawlpi member neu pen dong tungah zong na vekpi tung uah gen zawh loh lungdamna nei ing cih hih lai panin ah ka lungdamna hong pulak nuam ing. In tuni-in ah hong deihsak hi kei hi leucin, na zaknop zawk uh tua in hong gen leh na cih uh zong om ding a, ahi zongin ahi dan nong deihsak uh teh, na thupitna uh maw, nong nek ngaihna uh lungdam mahmah ing. Na lunggulhna uh tawh kituakin ah Topan tuni-in ah a tawm a tam ka thei kei a, note adingin ah thupha hong pia ding hi cih tua kong pulak nuam hi. Topan minthanna tang ta hen. Late ka ngaihngaih teh ding nawn kei leng zong kilawmsa lel e. Lawmte-in ah la ci-in ah a taktak a minute 5 sung la dawng khat pen minute 5 kituah a kingaihsun ahi ve. In tua sunga thugente, lasate thugenna pen khat veivei teh sermon nai khat khawng i piak sanga mi khitui a la zaw khawng om e maw? Na ci uh hia? Lawmten lasa Topa min phat ci-in ah ken tua ci loin, minute 5 sung thugente ci ka hi ve. A manna, minute 5 sung thu a gen na hi ve ua. In, a solfa a dawl a awk kibulh a thugen hi-in ah, tun kei a pen a awk kibulh lo a, si tawh pan ni cih dan pawl a gen hi loin, i vekpi a Topa thu a gen vive. Tua ahih manin ah na la, na thugennate uh, thugenna tomno pen siam thei mahmah na hi ve ua. Halleluiah. In tuate ka ngaihngaih teh, ka gen nop teng zong tua lai-ah a vekpi in ah om in ah, thupi mahmah, lungdam mahmah hang. In zani a kipan khin na hi uh a, tuni sun khua zong biakinn ah na na om khin uh a, tawl mahmah ding cih pen ka taksa i ngaihsutna ah kong thuakpih a, ahi zongin ah hih kum khat a ni thum mate, in local conference i neih pen kum khat ai ding a ni thum hi in ah, in tua ahih manin ah, bangbang ahi zongin ah Topan kul a sak tan khat maw, tua thu gen ni. Lawmte pawlkhat in kam khat kam nih ci-in nai khat sung khawng gen in ah, minute 1 minute 2 ci-in ah, a ut tan gen in ah, ken bang ci ka hiam cih leh, kam khat kam nih ci se dah inla, minute 1 minute 2 ci se dah inla, na sawm tantan gen lel in ci ka hi ve. Khatvei tua dan a i cih teh, i cih i gen zah a i khawl kei a leh a zuau phuak kitang kik e maw? Mi bil a zak nop nawn lo ve. Minute 2 a cinte lawmten nai na na en en khin tai ciangah lem nawn lo ve maw? Topan hun a sak tan khat, Topa kammal gen ding hi hang cih tua thakin hong pulak nuam ing. Topan minthanna tang ta hen. Tuni in ah hih lai i paikhop tak teh suakta mahmah sa a pai om mah bangin ah, a suakta het lo a pai zong om veve ding hi. Tuate tu laitak in ah dam lo teng na khut hong lam un ci leng, khat le nih a tawm pen khut lam hamtang ding nei ve ua. Na dam man a biakinn a pai hi lo in ah, tua ciangin ah tuni pen awng mahmah ka hih manin ah biakinn pen, inn ah ka om om sang, phone ka tawhtawh sang pai zaw ning ci a, a pai ki-om khol lo ding a, tua ahih manin ah tuni in ah Topa ading a hun na piakna pen Topan hong ciaptehsak in ah, tua zong nang a dingin ah na credit hong suak pah hi. Topa min phat in ah hih lai-ah nuamtakah i om takteh, khat veivei Topa lungdam takin ci-a i kici kha thei e maw? A taktakah Topa pen a kikhel lo pa hi in ah, tua danah a phatphat zote pen Topa lungdam hi loin, a phatphat zote in thupha a ngah zaw semsem ahi ve. Halleluiah. Ei a pen ei hih Pentecostal laite pen Pasian thupha sang mahmah hi ve. Min tua dana Topa phat nading ahi lo, hih cidam nadinga a septe uh siavuan tawh, doctor tawh kimu ding hileh sum tampipi a piak hi in mate. Gym pai ding hileh kha khat tua zah cih pen a piak hi in ah, tua kul het lo vai lai-a Topa min phat ziahziah thei-a i om pen Topa ading bek hi loin ei ading mahmah in ah i phattuamna maw, hamphatna tampi tak om hi cih pen a thakin ah hong pulak nuam ing ei. Topa'n minthanna tang ta hen. Na lungsim a nop kei a leh biakinn ah pai in. Na ci a dam kei a leh biakinn ah pai in. Inn ah nih bekbek om a, kisal ngenga a i phunphun sang biakinn ah pai zaw in. Inn ah kaisuk kaito a, a tuamtuam toktok a na om sang biakinn ah pai zaw in. Tua lai-ah Topa tawh kimu zaw ding hi teh. Hun themcik khat na zat sungah tua dingin na zat theih nak a, na zat siam nak ahih leh, na theih loh kal in ah, na kigin loh na lam panin ah Topa'n nang a dingin ah na lunggulhnate hong kicingsak ding a thupha hong pia ding hi. Topa'n minthanna tang ta hen. In ah 2024 a dinga Topa'n Shalom pawlpi a dinga hong piak kammal pen bang hiam cih leh hun lap cih ahi ve. Hun lap cih a thu ngen ngen in ah ka mawtaw hawl kawm a i Topa thu lungngai ngai in ah, Topa'n hun lap cih hong gen takteh ka lungsim ah a tua thugenna nipi ni a ka gen takteh Topa'n a zai zaw hong musak e maw? Hih pen ka sermon hi nai lo ahi maw? Introduction, bang a leh i uvatham maw? Uvatham in ah, tua dingin na laksak un la. Hun lap cih tawh kisai pen Topa'n bang teng gen hiam cih leh, itna ah hun lap un ci e maw? A thuk zaw deuhna hun lap ci a khiatna. Itna ah hun lap un ci. Tuate nasepna zong hun lap un. Kikhopna zong hun lap un. Piakkhiatna zong hun lap un. Na bawl ding na khat peuhpeuh hun lapin sem in. Pasalte in zong, a zong laite in hun lap a zi zong ding. Numeite in zong, a zong laite in hun lap a pasal zong ding. Hun lapna khempeuh ah hun lap cih pen huamkim mahmah e maw? A diakin ah itna hun lap cih tawh kisai bang pen ka ngaihsut kikkik teh thupi ka sa deuhdeuh a, kisik ing i cih khit takteh lap nawn lo ahi ve. Mate, kisik in na cih ma in ah hun lap in. Amen. Amen. Topa'n piak ding hong gen ve aw, lunggulh veng aw. Topa'n tua dan deih ve aw, a cih a leh hun lapin sem in. A gah ahi zong na lamet dan khat in ah hong pai kei leh zong Topa hong gen, a hun lap a na sep nak leh Topa'n hong piak ding pen amah a koihsa ahi ve. Halleluiah. Hun lap. I tate khawng a diaper kheksak ding khawng pen hun lap a kheksak ding. A hun a lap nawn lote zatui khawng moih kul, zatui khawng zat kul e maw? Nau a nei lai dingte ding bangah tua bang pen hong thupi mahmah ding e. Amen. Hun lap. Na na ngaihsun sun inah na innkuan uah nupa kikal bang pen hun lap om e maw? Ahi na. Hun a lap loh mana 34 cih khawng. Hun a lap loh mana saika tuang cih khawng. Hun lap leh tuate tuan kul sese lo a, hun a lap ahi ve. Amen. Hun lap leh tuate tuan kul sese lo a, hun a lap ahi ve. Tua hun lap cih kammal sungah thu tampi tak om e maw? Tua ahih maninah tuninah, tua Shalom pawlpi ading 24 adingah Topa hong piak kammal tua themcik khat, banga le na za nuam kei phial uh zonginah tua hong gen hi nge, hong genkhia hi nge. Topan minthanna tang ta hen. Tuni a ka thulu ding pen The Mind of Christ ci hi. Khazih lungsim ci ding hiam, Khazih lungtang ci ding hiam, Khazih lungsim maw? The Mind of Christ. I kianga ciat, na gei ua ciat na na hopih unla, Khazih lungsim na na kici phot limlim dih vo. The Mind of Christ. Tua thulu tawh, sau lo khat maw, tua gen ni. Philippi a lian 2 a neu 5na sungah, Manglai inah zong simkhawm ni inah, tuate a kisam dan inah Zolai tawh zong, gawmkhawm ni. Philippi a lian 2 a neu 5na sungah, "Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus." Korin masa lian 10 a neu 33na ah, "Even as I please all men in all things, not seeking my own profit, but the profit of many, that they may be saved." Korin masa lian 2 a neu 16na ah, tua ahih manin Lai Siangtho in, kua in Topa lungsim thei a, ama gamtat nading lam lak thei ahi hiam, na ci hi. Ahi zong eite in Khrist lungsim i nei hi. Topa na thu i tan ciat a dinginah thupha hong piaksak ta hen. The Mind of Christ, Khazih lungsim cih tawh kisai inah tuninah leitungah mihing khempeuh, mi khempeuh Khristian, tapidaw a kici khempeuh inah Jesu maipha a mu nuam vive a, Jesu nungzui nuam vive a, Jesu minthan nading vive a, a nungta nuam vive a, kei pen Khristian ka hi ci-a kigen a, kipulak a, a nungta vive hi hang, cih tua thu masa pulak nuam hang. Jesu ci-inah kilo ciat inah, Jesu ka um hi, Jesu ka sang hi, Jesu ka nei hi kici ciatin, Jesu mah gen cihtak kigen inah, ahi zonginah, hih ci-inah en inah hi leng, leitung bup khempeuh ah Khristian a kici teng khempeuh i thugenna, siate thugenna, pastorte thugenna na na ngaingai le uh cin, thugenna pen level a tuamtuam inah na na kikhen inah, America ah a diakinah mega church a kici pawlpi gol mahmah, a member 10,000 ah a nei siate thugen bang hoihtak na na ngai inah hi le uh cin, hih lai-ah a sangkah dan inah gen ni ci leng 4.0 a a gen pen tawm mahmah hi ve. A sang penpen, a thuk penpen, Jesu lungtang a sukha dinga thugen pen tawm mahmah in, Jesu lungtang sanginah mi lungtang mate, middle class a mi khempeuh a tungah te a dinga lah haksa lo, a nuai-a te a dinga lah mat haksa lo a thugen vive, a laizang vive, a tai-a thugen vive, tua dan vive a kei muhna maw. Hoihtakin khangthakten zong na na ngai in ahi leucin, gentehna in ah prosperity, hauhna, nopsakna, suahtakna, cidamna, gualzawhna, daupaina cihte kitam gen mahmah in ah, tuate nunglama a ki-interview siate khat ii thugen ka ngaih bang pen, bangbang ahi zongin ah pawlpi member pen na tam lo uh phamawh ei. Tam kei leuteh pen a khial hi zaw teh cih a interview na ka ngaihteh kei kiangah resolution mate, a solution, a phi pen tua lai-ah leh ngah kik kai ve. Bang hang hiam cihleh tua siapa pen bang kidong hiam cihleh sianthona tawh kisai kidong e. Sianthona tawh kisai kidong in ah, a kidot takteh aman dena ka gen danah, hiah a sang penah gen loin a laizangah taipheisak in ah, sianthona hanga a phattuamna zongin, sianthona kisapna ci hong gen nawn loin ah, mi khempeuh pen Pasian in gupkhiatna a ngah dingin ah deih hi, cih tawh khum mawk ahi ve. Tua ahih manin tuni in ah thugennate na na ngai in hei leucin, thugente i genna in ah Jesu lungtang, Jesu ngaihsutna a sukha hiam? Tuni in ah na thugenna in Jesu lungtang a sukha hiam? Jesu ngaihsutna tawh a kibang hiam cih pen a tawntungah i ngaihsut ding kisam e maw? Tuni in ah nang uh pawlpi mite, siate i, pawlpi upate i maitang en in ah gen ding hi leng, ka gen ding om e maw? A gen thei lo hi lo. Gen thei lua e. Gen ding zong thei, gen ding zong tampi tak om. Tua ahih manin ah nambat khatna ah bang hiam cihleh Pasian in ah hih Khazih lungtang i neih theih nadingin ah khatna Pasian in ah geelna na na nei masa hi. Plan. God's plan. Pasian i geelna na na om masa hi. Dena i sim Korin masa lian 10:33na ah, mite in hotkhiatna ngah theih nading ka sepna khempeuh keimah angsung ngaihsun loin mi khempeuh phattuam nadingin hanciam a, kuamah peuh a lungkim nading ka gamtat mah bangin note zong na gamta un. Timote masa lian 2 a neu 4na sungah mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman a theihkim ding Pasian in deih hi. Tua Jesu lungtang a sukkhak theih nadingin bang kisam hiam cihleh mi khempeuh in tua hotkhiatna a neipa, a kempa, a pia theipa tua Jesu thei a, a nuntak ding uh cih ahi ve, Pasian i geelna maw. Amen. Amen. Tua Topa in minthanna tang ta hen. Siate kiangah bang genzel ka hiam cihleh, hih ei Pentecostal, Oneness Pentecostal a kici tenah thu i genteh bangci kigen hiam cihleh, ei UPC te kici inah, tuate Trinity, Trinitarian te kici inah, to thum umte kici inah, a Lai Siangtho dan inah gen ni ci lengah, Trinitarian i cih zong pen ei creation theory i bawltawm kammal hi inah, Lai Siangtho ah bang gen hiam cihleh, there's no God more than one. Pasian khat sangah a tamzaw om lo cih pen Lai Siangtho i gen ahih manin, ei hih Oneness Pentecostal te kammal ah zong Trinitarian cih kammal pen zathuai lo hi cih hong gen ning. Nau to thum umte cih zong gen ding hi lo ve. Khat sangah, if it's more than one, they might have a million of gods. A million of gods. Many gods. Khat sangah a tamzaw a hih limlim nak le thum cih zong hi lo. A million ah a om thei hi ta. Na khempeuh pen amau adingah Pasian hi ta. Even though it's a capital G or small g, Jesu i langkhatah Pasian dang a neih nak uh leh, tua neihna pen Pasian nih cih zong hi nawn lo, thum cih zong hi nawn lo in ah, khat sangah a tamzaw hih limlim nak leh thum cih kammal zong ei kam panah a pusuak ding hi lo ahi ve. Tua pen hih upna tuamtuam nungzuite a ihmut kal a kituh khaici ahih manin i kammal ah nungzuite upna a umte adingin i kammal ah hih kammal pen zathuai lo hi. Amen. Amen. There is only one God, that is Jesus Christ. Pasian khat bek om in ah tua pen Jesu hi cih ding hi lel e. Trinity bania kuihkuah. Pasian nih a zong thum a zong li a zong nga zong gen kul sese lo. Tuate ei UPC te i cih nop leh zong, there's no problem. Ahi zongin ah sawltakte upna a zuite ci-in ahi leh, tua pen kuama nial theih loh kammal ahi ve. Amen. Amen. Khat sangah a tamzaw ahih limlim nak leh i kammal ah, no, Trinity umte cihcih zong kul lo. Khat sangah a tamzaw ahih limlim nak leh, it's not acceptable according to the Bible. Khat sangah a tamzaw ahih limlim nak leh Lai Siangtho i pualam hi cih pen i theih tawntung ding thupi mahmah. Tua pen the mind of Christ. Pasian i geelna a plan, a geel masakna hi. Amen. Tua Pasian geelna pen hong tangtun theih nadingin action ci-in ah, tua hong tangtun theih nadingin ah Jesu mahmah pen leitungah mihing bangin ah hong piangin ah, Johan a lian 15 neu 13na sungah, lawmte tang ding sihngamna sangin lawmte itna a lianzaw om nawn lo hi. Tua a si pen kua hiam cih leh Jesu ahi ve maw. Pasian i geelna hong tangtun theih nadingin tua Jesu pen leitungah mihing bangin, Timothy masa lian 3:16na gen mah bangin ah, mihing bangin hong pai in ah, hong pai a thugen a vantung a kah hi lo in ah, tua Pasian i geelna, the mind of Christ, Jesu lungtang a ngaihsutna, a tangtunna, a geelna pen hong kipsak dingin ah Jesu mahmah leitungah hong pai in ah, tua lai-ah Jesu i ngaihsutna tua lai-ah sepkhiatna tawh hong kilangkhiasak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa'n minthanna tang ta hen. Tua sepkhiatna hong kilat khit takteh bang tawh hong zom leuleu hiam cih leh, tua Jesu i sepkhiatna, Jesu lungtang a lawn theih nadingin Jesu i sepkhiatna pen amah a um mi le amah nung a zui mite in ah, tua Jesu i hong lahsakna na pen, upna pen a sihna eite tang dingin ah hong thuaknate khempeuh pen ei ama nungzuite in ah tuate khempeuh pen zui-a i kilatkhiatsak ding, tua pen Topa deihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hong kilatkhiat nadingin ah Jesu leitungah om nawn lo in ah, Lai Siangtho in a gen mah bangin ah Luke 24, 44, 46 i simsuk mah bangin ah, amah pen leitungah om nawn lo in ah, leitung panin ah hong kilakkhiat khit takteh, a kahto khit takteh a nungzuite kiangah na na vaikhak in ah Jerusalem ah ngak dingin ah na na gen a, tua Sawltak lian 1 neu 8na sungah hong tun takteh, tua lungdamna thu pen Jerusalem pan kipan ding a, Judah gam, Samaria gam, leimong dongin ah ka tecite hi ding hi uh teh ci-in ah na na gen in ah, tua mah tawh kizui in ah Sawltak a lian 2 38, i lotngah, i simsim, i nuntakpih ahi tua pen tu-in ah tua Khazih i lungtang a sukha upna, tua Khazih lungtang i neihna, tua Khazih hihna i neihna, tua mun santakah Jesu hong sepkhiatsak tua mun santakah hong kilangkhiasak in ah, tuni-in ah tua thu um a, nungta a kalsuan thu um mite i hih manin ah, tua i biak Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Bang gen zel ka hiam cih leh, biakinn ah Jesu Pasian ahihna a kigen kei a leh tua pen Lai Siangtho tawh kituak biakinn hi lo hi. A nihna, Jesu min puan banga silhna hoihtakah a kigen kei a leh tua pen Lai Siangtho tawh kituak, Khazih lungtang tawh kituak biakinn hi lo hi. A thumna, Kha Siangtho ngah kamtuam pauna a kigen kei a leh tua pen Khazih lungtang tawh kituak a, a kiphut biakinn hi lo hi. A lina ah sianthona a kigen kei a leh tua biakinn pen Khazih lungtang tawh a kituak biakinn hi lo hi. Tua pen gen den kai ve. Bang hangin ah pawlpi, pawlkhat bangin ah bang gen hiam cih leh, ken pawlpi deidan keng. Ka om omna nuamsa lel ing. Ahi hang a hun a tun takteh, lawmte cih dan ah va kithawi ning in va ciah mai ning cih dan khat a, tua bang a om zel pen bang hang hiam? Lawmte kiangah Jesu min vangliatna gen deuhdeuh in ahih leh, a lau deuhdeuh tawh a kibang mi pawlkhat om ve aw ci kai ve maw? Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu min a kigen kei a leh tua pawlpi ah, tua pulpit ah Jesu lungtang teng lo hi e. Tua ahih manin ah tuni-in ah i gen ding, i sak ding pen leitungah na tampi tak om mah inteh, tua gen zaw lo a, tua dan a gen zaw lo a, a gen ding uh thei lo hi inteh maw? Thei lua e. Mi lungsim kitel lua e. Nidangin ah crusade bawl masak lai-in ah, bawl cil lai khanlawh 80 kim pawl lai-in ah, crusade a kibawl takteh Jesu Pasian a sang lo a, Jesu min tawh kituiphum lo a, Kha Siangtho ngah kamtuam pau lo a, sianthona a nei lote pen hell khuk tung ding hi. Cialpi bawlna pan a speaker tawh a ki-awng ziahziah ahi ve. Pawl dang, pawl tua dan a a om lo teng khempeuh pen hell khuk a kideng ziahziah ahi ve. Tu hun takteh, sia pawlkhat i thugenna ngai in ahi leucin, Jesu Pasian cih a gen tam mahmah e maw? Ahi zong ngai taktak in ahi leucin, a thuk taktak uh, bang a leh a tawng taktak hong kilat takteh, tua thumte lak pana khatpa ahihna hong gen kiau leuleu zel maw? Tua dan na ngai ngei uh hia? Tua dan na za ngei uh hia? Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu lungtang a sukha nuntakna ka nei hiam cih ei le ei i kidot dingin Topa in tuni-in nang hong hopih hi. Amen. Amen. Jesu lungtang ka nei khin hiam cih a kidong dingin Topan tuni-in ah hih kammal hih lai-ah hong gensak hi. Ci le sa ahi zongin ah, building ahi zongin ah, pawlpi tamna, member tamna in ah zong khat veivei na lungsim uh, na ngaihsut uh nu zong om kha inteh. Bang hanga, a diakdiak a tuhun khangnote hiah, i media-te, worship le music-te in ah na na zakhial kei unla. America hih khit nungsanga pen international level vive tawh, a sang mahmah vive tawh kitai khin tai cianga, i vanzat khat peuh a hoih loh takteh, tuate a hoih mai ven. Ai na thang lo. Tuate a hoih ve aw. Va dawp taktak leng, a mai-ah S, a laizangah kikuai suk khat. 10 bek tawh na na tawp lo vawk ai ve mate. 1, 2, a vekpi-a dollar 10,000 man khawng na na hi in, tua level vive tawh pen kitai ta mawk ai ve. Khat veivei teh tua dana i tai theih loh teh, media lam ahi zongin ah, worship lam ahi zongin ah, a tuamtuam music lam ahi zongin ah, khat veivei teh thanemna kinei thei e. Mihing i hih cianga maw, ei zong hoih pen mah tai nuam i hih cianga, tun na maizatte bang uh pen nuam mahmah i ve maw. Tua ahih manin tuni-in ah leitung mit hak kinah hi leng hong puksak thei ding na tampi tak om e. Hih lai panin ah na pial nak leh, hih pen Jesu in ah gen pakin ahih leh, hih Jesu i huang pana na pial nak ahih leh, nang pen Jesu lungsim pana a pialkhia ta na hih manin ah, nang pen ut ta leteh, ut ta kei leteh, na kam in Jesu a cih hang, na nuntakna sungah Jesu teng nawn lo ve. I nuntakna sungah Jesu teng nawn lo ve. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna sungah tua Jesu hong ten det theih nadingin, nang i dan tawh Jesu na zon ding hi loin, Jesu dan tawh nang Jesu na zon kik ding Topa'n deih ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah aman bang ci, kei pen lampi hi veng aw. Note tang dingin ken lam sial khin hi veng aw. Jesu a kituiphumna bang pen ama ding kisam kiuhkeuh lo ve. Ahi zongin amah a um mite, amah i sih banga si ding, kivui banga kivui ding, thawhkik banga thokik ding, na khempeuh ei a dingah hong sialsak tua pen sungah Khazih lungtang tua sungah na na om khin ahi ve. Tua ahih manin tua a na nuntak nak ahih leh tuni-in ah lungkia ken. Mainawt in. Amen. Nang le nang ah na na kidong inla, Khazih lungtang ka nei hiam, na na kici lecin. Tuate na pasal maw, na zi maw, na na dong in ah leuleu in ahih lecin, Khazih lungtang a nei hiam, na na ci leuleu lecin, tuate gelah Khazih lungtang hong om limlim nak ahih leh, tua lai-ah Topa'n gualzawhna pia in, Khazih lungsim tua lai om khin hi ve aw. Nu le pate tua dan i kalsuan leh zong i tate a dingah tampi tak baih khin ta hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna sungah Topa deih thu pen bang hiam cih leh, ka ta aw, sumpi tampipi hong khia inla, a hoih penpen in ah nungta inla cih hi masa loin ah, ama lungtang sukha a nuntakna pen Topa'n hong kalh masak nuntakna hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei la siam kei veng aw. Siam lo ka hih ciangah kei ding ngam lo, cih khawng pen a taktakin a ngaihsun in ahih leh, Khazih lungtang sukha lo ahi ve tua in. Topa'n na siamna le na siam lohna ah hong en hi loin, na lungtang hong en ahi ve maw. Halleluiah. Halleluiah. Sanggamnu Vung Boih bang hong tun cil uh a, hih zah la siam dinga ken ngaihsun lo ve maw. Topa lungtang sukha dingah a nuntak takteh Topa in a kisam danah thupha hong piaksak hi ve aw. Amen. Pa Ngen bang a khuang tum le a lasak dan ding, kaite amah zong solo dingding le kilawm e maw. Aina Pa Ngen. Bang e. I biakinn sungah solo a dawngsau penpen a sa pen Pa Ngen ahi ve. Halleluiah. Kuaman hih lai-ah nang solo sa, a lungdam tak ei cia khut beng a, khut beng a kuaman pia lo hi ve. A taktakah amah solo a sau penpen a sa ahi ve. La siam penpen hi mawk ahi ve i pawlpi sungah maw. Tua pen hih cinah leitung danin a ngaihsun leng hih sat tantan laizang pen a pualam mit tawh en leng haivai mahmah na ci uh hia? Hih sat tantan inah awng zo lo liangah i gual panah awng khia inah, tua pen a taktakah hih lai-ah mite adingah a sat ahih hangin amah i nuntakna tawh Topa maipha zongah a khua ul luang liangah, a aw ul liangah ahihna pen Khazih lungtang a sukkhakna na na hi nginge ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Tua ahih manin a i nuntakna sungah i kisap penpen bang hiam cih leh Khazih lungtang na neih nak leh khatna ah bang hong om ding hiam cih leh unity in yourself. Unity in yourself. Sasa na khia nang gensak sin aw tua. Bangci na khia? Unity in yourself. Khazih lungtang na neih nak ahih leh nang le nang kilem ding hi teh. Khialtan na sa uh hia, nang le nang kilem cih? Nang le nang na kilem loh lam a kithei ngei teng na khut hong lam sin vua le guai. Nang le nang na kilem loh lam, nang le nang na kinial theih lam maw? Pai leng a hoih tam, pai kei leng a hoih tam, sem leng a hoih tam, sem kei leng a hoih tam, tua thusuak gen leng a hoih tam, gen kei leng a hoih tam. Hih khuang tum leng hoih tam, tum kei leng hoih tam, tun Salan la sak hi ni teh, Zion la sak kik leng a hoih tam, a hoih kei tam, cih khawng mate. Ei le ei a kilemna ah tua ah Topan khatna thupha hong pia hi. Amen. Nihna, unity in marriage. Zi le pasal kikalah kipumkhatna tua lai-ah Khazih lungtang om hi. Amen. Amen. Tua zong a diakdiakin ah zi le pasal kikalah hun lap cih pen na na gen zeuhzeuh leu cin maw. Ei mite pen i kiten nak le a ki-it a, a kingai a kiteng hi hang ci pongmawk in ah, a taktak a hong ngai ing, hong it ing cih ding khawng, a diakdiak pasalte phamawh sak khol lo na ve, zite bang pen kimaizumsak pongmawk uh e maw. Hi het lo. Themcik khat i nuntakna sungah hun lap a, "I love you," va kicihcih ding hi mawk ahi ve. Mate, "I love you." Hong ngai ing, hong it ing. Mate, va kicihcih ding hi mawk ahi ve. Tua ah pen kipumkhatna maw, tua ah Khazih lungtang om hi. Unity in family. Innkuan sungah kipumkhatna ah Khazih lungtang om hi. Unity in the church. Pawlpi sungah kipumkhatna ah Khazih lungtang om hi. Unity in Christ. Khazih sungah kipumkhatna ah Khazih lungtang om hi. Amen. Amen. Khatna, nang le nang Khazih lungtang a om theih nadingin ah nang le nang kilem in. Khazih lungtang na neih theih nadingin ah zi le pasal kilem ding thupi hi. Khazih lungtang a om theih nadingin ah innkuan sung kilem ding thupi hi. Khazih lungtang a om theih nadingin ah pawlpi sung kilem ding thupi hi. Tua teng khempeuh a kigawm khit takteh, a kigawm a kilungkim teng khempeuh pen Khazih ah pumkhat hi-in ah, tua lai-ah Khazih lungtang sukha tawntung nuntakna om hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah lungkia lo-in ah i nung, a nung i zuih i Jesu pen zuikhial loin, lungkia loin, zong ngaklah loin, zong damtakin nang dan a pai diakdiak loin ah Jesu danin ah nungta in, Jesu dan a na kalsuan leh tua lai-ah Topa'n ama lungsim om in ah, tua ama lungsim omna ah Topa'n gualzawhna a tawntungin ah pia tawntung hi. Topa'n minthanna tang tawntung ta hen. Tua ahih manin nuntakna ah a tawntungah a zang thei tawntung dingin Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam ei, Topa'n minthanna tang hen o. I hunte chairman tungah ap kik ni.